Hanyuma bapiyoniye bene wacu ndabahaye mwiriwe bivanye n'aho muherereye na bwakeye. Ego kwirigenekerezo rya mbere gitugutu umwaka w'ibihumbi 2024 murabona yuko hari ibintu vyinshi mwino misi ya nyuma bagize imisi batwereka muri korutime biciye kuri application kuri dashboard. Aya mamizajuru baguma batwereka batubwira ikijanye na open mainnet, bisigura yuko inkono yahiye kabisa. Mugabo nubwo yahiye ntiduce twijajara canke ngo tunezerwe cane, kuko akanyuma kama kagora. Dushobora kwijajara ugasanga ntitujabutse neza. Ari naco gituma nasaba umurideri wari we wese canke umuntu atahura ikintu k'uyu mushinga afashe umu upline wiwe kugira tuze tujabuke twese dufashanye nkuko twamye tubigira mu mutima n'umutima w'urukundo. Ego uwutumva nawe abaze, kuko kubaza si bibi, ahubwo umuntu atabaza niwe aba afise ikibazo. Ubajije umuntu umwe ntakubwire, baza uyundi. Ufise akabazo baza, ni sawa. Mbo ntagiye kure rero reka tuvugane. Hariho benshi biteze yuko, nkuko kuvuga biteze yuko iyi ro premier z'ukwicumi nyene umwaka w'ibihumbi 2024 hariho benshi bari biteze yuko bashobora kugurira ama application ku marezo sociaux. Birahaca n'abandi nyene baza barabivuga, kandi babivuga bivanye naho baba babikuye. Ego naje nza ndabibona babipibliya ku marezo sociaux, mugabo jewe nanje sishobora gupfa kuvuga ikintu kubera ntabanje kuraba neza nkasesangura. Jewe d'après mon analyse mu vyo ndiko ndaraba, iyi ro 1er octobre bishobora kudakunda ko bashobora kugurira ama application nkuko twari tuvyiteze. Siri tuyatsinze muri hakato n'aba bose bamaze kwikonegita, kuko mugize imisi mubona ibigo bikomakomeye, amabanke, aya mashirahamwe mpuzamakungu nka za Nations Unies, aya za OIM, aya masosiyete nyene twari dusanzwe tuzi akomakomeye. Ndiko ndavuga za OIM, za OMS n'izi zindi za FM kubera arizo mwese mushasanzwe mumenyeye. Sino hariho n'izindi n'ibigo bikomakomeye za NASA byinshi ntukwirirwa ndadondagura, za HCR n'amabanki akomakomeye, ndetse n'izi za Google mubona, za Facebook, aya marezo sociaux yose n'aya makiribitomone mbere wanashaka twari dusanzwe tumenyeye akomeye nka za Bitcoin. Amashuri akomakomeye za Harvard, zijya University ya Nikola yahora yigisha kijya Harvard, n'izindi nyene za Amerika, n'izindi zikomeye ziri za Buraya, zose zamaze kwikonegita n'ibigo bikomakomeye vy'indege vyo kugura amabiye davyo vyamaze kwikonegita. Bisigura yuko badashaka kugurura batarabona, bataraheza. Hari ibintu bakiko bategura, ivyo navyo nibiye. Mwabonye iyi mizajuru baheruka kuduha yo guhamagarira abari bo bose bashaka kwikonegita ku mushinga bikonegite. Ivyo navyo bivuze biti ntibashobora guca bugurura mu gihe abo bashaka bahamagariye kwikonegita batarikonegita. Abo nabo ni bande? Ni twebwe tuba twaracerewe, kuko urumva ivyo bigo hariho umupiyoniye yigeze kuvuga ati mwabonye yuko ibigo bikomakomeye vyamaze kwikonegita. Ubu rero bahamagariye aba bato bataba abandi basigaye bakora ivy'iwabo canke aya masosiyete nyene ataba ari international aba asanzwe ahari, n'ibindi bigo nyene vy'ibihugu kugira bishobore kwikonegita ku mushinga. Rero ndiko ndanaliza kubera iyi mizajuru bagize, mbona yuko bashobora kuzokugurira ya ma application canke abo bose bikonegise ari uko iyi event iheze. Guhera naho ni ryari bazoheza kurokirita ryari? Ese kurokirita badukebuye batubwiye ati ubushaka naze afise service ashobora gutanga. Ivyo navyo bizoshobora gufasha abapiyoniyeho bari kw'isi, kuko pini yamara kugura aya ma application n'ibiki
uzosanga hariho n'abazokwikika mu kiza kugira bibe abandi babagirire nabi. Mugabo bamaze aho uhereye hariho application canke umuntu yikonegise ushobora gukoresha, ubona utabimenyereye uzoja k'uwo muntu hanyuma agufashe, canke usumire hafi ku muntu yamaze gukereya iyo systeme, kuko nibugururira ama application ahantu honyene uzoba wemerewe gusuma n'abo bantu bazoba bikonegisa, ahantu honyene uzoba urekuriwe kurungika pi zawe n'abo bantu bazoba deja bikonegisa, ukaja muri systeme muri application ukaraba reyerema ko bikonegise kw'iyo code, kw'irya code source, arya ma code source bahora batwereka. Eda sinzi hari igihe mudashobora kubitahura kuko ama application yose uciye muri blockchain canke hose uzoyasangayo. Ibindi bintu vyose uzorungika kwa mapi mu gihe bazoba bugurura ama dApps reseau principal total batarayugurura, uzoba ari ububeshi, uzobugira wibwe. Ari naco gituma bahamagariye bose ababishaka kw'isi hose bashobore kwikonegita. Rero we nyimba ufise application, nyimba ufise ikintu ushobora guprezanta, urahawe ikaze. Urabona canke service wofasha abapiyoniye, urashobora kubikora, hanyuma abapiyoniye aho bahereye kw'isi hose bakazokoroherwa. Murabona yuko mu Burundi ho Cosibe yabitanguye, nabo nyene muri Call Team urabona ko baciye bahamagaza itangazo rukubura biciye kuri dashboard. Ivyo navyo mukaba muzi yuko Nikora yavuze ati ntazoshobora guhamagara abantu bo hanze bikonegite, dufate umushinga utaruguruka. None mwumva ikigabasha, mwumva hasigaye iki? Ntimwumva yuko dusa n'abagiye nuko buguruye umushinga, basigaje gusa kubishira ahabona. Rero reka turindire iyi event here baheze kwikonegita ayo ma application bashaka. Edesa ama application abo bantu bafise ivyo bashobora guha abapiyoniye, ama service bashobora gutanga, kandi ni chance kuko iyi web3 utayigiyemo hakiri kare imaze gutangura, kugira wikonegite bizokugora. Uzosanga bigusaba amahera menshi canke uburyo bunini kugira uronke irya code source. Rero ubu yari chance ku bantu babona kure bashobora kuvyaza umusaruro iyi web3, kuko muri web2 messieurs amis mumenye yuko nureza Afrique canke benshi nta nivyo twari tumenyereye, ntitwigeze turonka amahirwe yo kubijamwo. Twese twabaye abayitirizatere. Kuba umuyitirizatere naho no gukoresha ico kintu ukagikoresha kubera abandi hariho ababa b'abafondatere baba barahari bafonze ico kintu, hanyuma bakarindira abayitirizatere bakozoza kugikoresha kugira nabo biyungukire. Ni ukuvuga inyungu zose zija iwabo. Ufatiye nko kuri za Facebook, aya marezo sosiyo dukoresha bayafonze, hariho abantu repiyoniye bayo. Abo bapiyoniye rero ibi byose dukora, ibi byose turondera, ibiki byose nk'izi za Microsoft, abo bagira amarosheje, ama avantage menshi, amagisiyo aje, urumva nibo ba beneficiya gose. Uretse yuko natwe bidufasha, ntawo cavuga ko bitadufasha, kuko aya marezo sosiyo ibiki biratuma umuntu ashobora kubona kure, akavisiona, akashobora kumenya ubwenge, akashobora kurondera ibintu mu mwanya muto. Murazi yuko ibi bitaraza vyari bigoye kugira umuntu aronke information canke avugane n'uwundi. Iyi web3 rede murumva ibintu yazanye. Web3 nayo ko baduhaye chance, tukaba tugiriwe amahirwe tukayiparticipamwo. Messieurs amis, surtout nous les Africains, mukuru w'ababishoboye yokanura. Kandi hariho umuntu yamye avuga ati uyu mushinga ipi niyamara kuja kw'isoko, abantu bose bavyase n'abatayiminye bazovyumva, nta numwe atazovyumva. Rero reka turindire iyi event here yuko abantu bikonegita, babishaka bikonegite. Kubera ikindi naco, kubera iyi ntuzenye, hari n'iyindi nama yimirije siritu ibi vya BRICS ishobora kuzotangura kwikonegita, cari kikonegita ku mushinga burundu ku 25 zuko. Ivyo vyose rero ntibashobora kugurura iyi rezo principale iri limite, ariyo kugurura ama dApps bataraheza, bitarakunda, batarikonegita avec BRICS, kuko BRICS nayo nyene izoba iri konegite kuri blockchain ya Pi. Murumva yuko ivyo byose bidashobora gukunda ko bugurura aya madApps. N'iyi systeme ya Huawei bavuga ko ishobora kuzotangura kuba operationnel le 8 atagihindutse, le 8 zuko
ivyo vyose urumva bizofasha pi kugira ishobore gushobora gukoraho niveau international, kuko urumva ibintu byose muri web3 byose byarahindutse, amasysteme yose yarahindutse. Huawei nayo niyo yakoze iyo systeme izotuma ama application yose ashobora kwikonegita n'amatransaction n'ibiki. Ego ikindi naco mwabonye yuko bimwe vya izo bamwe bahora bavuga afete byose biri indani muri blockchain, bavuga ati bihuriye hehe, isano iri hagati ya pi na izo ni irihe? Mesherezami, ni kubera nyene tuba dufise ubumenyi buke, sino byose biba bihari, kandi byose ubwo ibintu byose biza biravugwa biba bivugwa, haba hariho abantu basesanguye bagize ubusesanguzi. Mwabonye ko consensus hari hirya yejo umenga ubu haheze nk'umunsi hafi iminsi ibiri abisize habona muri blockchain. Ni byinshi noneho ntawe bivuga ngo bidondore bisiga bivuze iki. Ikintu cose kizoba kiriko kirakora mw'iyisisha kizoba kiri connecte muri web3. Web3 ibintu iri très efficace, yakwije amakondisi bisabwa byose, niya nikora ya pi network twiha icupa. Kandi ikindi nobabwira naco, pini yaja ku isoko ntimuzoce mwihuta kudepasa amapi yanyu, gusa muzikenura mugura ibintu bikenewe, sino muyabike mesherezami, kuko avec réseau principal limité igiciro kizoba kinini, mugabo nibugurura nyezina kizoba kinini kirenze. Ntawoca kivugira ngaha, muga ndazi ko hariho abantu benshi bavuga ngo pingu imeze nk'amantuze nk'ayandi, mugabo je simbona uko kuntu yoba imeze nk'ayandi, n'ivyo bintu iriko irakora. N'abo bantu bariko bikonegita, abantu bose bari bakomeye, ibigo bikomeye, amasosiyete akomeye, amaorganisation akomeye, tubona biriko biriyasosiya n'uyu mushinga. Simbona rero ukuntu umuntu yoza kuvuga yuko imeze nk'ayandi makripitomone, kandi simbona yuko ivyo bigo vyoba biriko biriyasosiya ku kintu kiri volatile, pri iduga ikamanuka canke ku gapri gatonyi, ntibikunda. Gusa reka tubirindire sikera, iyo ni analyse yiwanje, muga ico nomenya coco pi izoba iri stable kandi n'igiciro kiri hejuru kirenze, ku buryo abantu benshi bazotangara. Ego reka turindire. Ikindi naco, nubwo badashobora kugurura amadaps, ama application yatsindiye muri hakato canke abo bose bariko bikonegita, d'ailleurs n'igituma batugurura n'aba bariko barikonegita mu nyuma, aba batumyeko, mugabo baza kuduha mise à jour, tuyirindire twese turabe. Iyi mise à jour baza kuduha irashobora kutunezereza, kuko murabona ama mise à jour yose batanga nayatwereka ko twashitse. Reka rero turindire iyindi bagira baduhe twihanganye. Aha twajabutse, nizere yuko avaro venisenye tuzoba turiko turirimba umunezero w'intsinzi. Rero reka dufatane mu nda, tuzigame amakonte yacu, tunyegeze amapi yacu, kuko ubwo n'ubutunzi bwawe. Nta muntu aba afise droit yo kumenya ubutunzi bwawe wari we wese. Murabizi amahera umuntu iyo ayafise sayo kugumurata ngo fise ayanganuku. Rero munyegeze, ubwo n'ubutunzi bwanyu. Murakoze, mwarahezagiwe. Hanyuma bominaje, nizera yuko twese tubona iyo turiko turaja.